Nā, ehara i te mea ko te iwi me ngā kainoho o Waiheke e māharahara atu nei ki tēnei wahapū hou, arā, ki te whanga o Pūtiki, engari ko ngā kaitōrangapū hoki o te rohe o Tāmaki. Hei tā te rangahau a Te Ōkiwa McLean ko ngā kākāriki me te rōpū tōrangapū Māori ētahi e whakahē ana i tēnei kaupapa, i runga anō hoki i te tūkinotanga o te taiao. Mai i Pūtiki ki Pāremata, rere ana te māharahara. E noho ana mātou ki te tautoko te hunga ki runga i ngā whakaaro o te Tiriti o Waitangi, ōna aronga katoa i te me ko te wāhanga tuarua o te Tiriti o Waitangi tō tātou nei taiao. Nō te rā nei tae atu ai te Pāti Kākāriki ki te taunaki i te porotū a Ngāti Pāoa me ngā kainoho o Waiheke. Ko te tiaki i te moana me ngā manu kororā te iho matua. Te wāhanga o te mutunga o te tau, tērā te wāhanga mō te whakawhānau mai nā pēpi, nā pūnua korora, ā, hoi anō, kāre nō kia whakarite ki roto i tēnei tukanga, i te mea kua whati nō tēnei hunga, te hunga hiahia te, te waihanga tēnei, tēnei marena i tēnei rā. Nō reira, me tiro tātou ki te katoa o te horopaki. Tōna 26 ngā pirihimana i tatū atu i te rā nei mauherea ana ētahi. E ai ki te kōrero he mea whati te rongomaiwhiti. E ai ki ētahi kōrero i pātui mai ki au, i āhua ihiihi ngā pirihimana ki reira. Nā reira, tākina ki a rātou, kia tau. The thing that's really interesting today is that you can get, what, 25, 26 police to turn up and protect a marina, but, you know, we're still struggling to get police to turn up to protect Māori against violent threats from white supremacists. So. Me te aha karia ana ngā toka, ngā toka ka nōhia e ngā kororā, ā, 10,000 te hunga kua haina i te petihana, me te tautoko marika a te Pāti Māori. RMA and local government, you know, these sorts of environmental laws are really harsh on us as tangata whenua, you know, they're not processes that work for. I toro atu a Te Karere ki te Kaunihera o Tāmaki kia uia rātou mō te take nei engari auare ake. Nā reira i tukuna ngā pātai ki te Minita Take Taiao. In respect of the marina issue, no, that doesn't fall within my jurisdiction to do that. That's, that's issues for the council and appeal authorities. Now, that's what we should be questioning, is to be able to have the discussions and get some, some certainty to be able to validate tangata whenua's expression of tino rangatiratanga. Uh, and that needs to be done without the heavy presence of police. Kia kaha ki te whakarongo ki ō ture ake, ā, kia kaha ki te whakarongo ki ō tukanga ake, ā, kia kaha ki te whakarongo ki te Tiriti o Waitangi. Kua karangatia he hui hei whakakotahi mai te hapori nei hei te Rātapu, ki te wānanga he aha te anga whakamuatanga haere ake nei. Te Okewa McLean, Te Karere.